Ili tum karbi atum tai script mate adak kidunang ji kinang sot ma. Itum khai nim rokom kache pachani phan lapen. Anso se pirthelong itum paprang do phan. Itum script kinang sot ma mate adak kinang sot ma. Nilihin pen pudam ji ye kinang sot kali lake script avedeta chok. Sita khai lam nim rokom dhorom bang ke pangcho hello kenang sot script ke a important mate kenang sot kali non langdam sena Assamese atum ta script do sita latum script do puai pitame latum konasi lasu script ka chirim lo kitab ke tokut lapen school long lapen lahai along ka prek chot sita latum ta a script ka chirim ke 50% anda chirim mangwe athama daily mate ani wang message ka tok kido ke tok lapen kaprek asai ka klem nang ke goi thoi ad padusi ke roman script si chirim nang kok titi lason tak si non lang nang boro tum ta devanagari script mate hindi script si kian devanagari latum ta kitab ke tok chot kitab si tok chot lapen kitab ke tok lo ke tok hosi tatum rim chot sita nangli ani wang kaching kiji phan message ka text si phan office along na tum kame klemi phan aki ong tum ke latum ke nang kachi humri nang ji ke roman script along non langdam sena mete tum ta me thang script do latum da lason thak lo isi hini alu thui si toki chot sita latum chipuri thek wangwe latum more than 80% mete tum ke nona da chipuri thek wangwe ke thek scholar sum thek professor sum thek lapena kaprek tum thek sita latum amuluk ang bong pen 80% amuluk ame thang script chipuri thek wangwe boro tum na son thak lo aki ong dong chipuri thek wangwe tang te la script ke do ko piale lo non karbiatum la so script kach semari phan kenang sot lang ma lapen khai kaching thur dhorom kaching thuri phan lam ki kaching thuri phan script kenang sot ma nili hindi fudari pen ningje puge kenang sot kali roman script hello kemi nailo lapen globally roman script ke entum ong nailo mate kirim tum ong nailo and it has the advantages in global communication nang pir the dak na hok le damta la roman script ang nang long nami lapen ila hello easiest way itum bang ban kaching ki kapur hi ke tok la hello ke join nai pu bang pu lapen kalang bang pu dia nang nelo nili da pulo nili ereng imek reng lo ra thek long lo 1957 ahut jongsi asut pen jongsi itum ta Assamese script rimbomen mang bomote kapur hi bang itum thek thedet po hola suta penang itum rimlo Assamese ame sa kapuri thek the itum do pik athema lahai script ke global attention long le lasi kolobang si bang kap prang idun mala so text mata script pen si itum rinu nang po lahalo roman script ke henone mapu roman script kirim nundo pik lapen kirim itum kirim pen penang kapuri thek ani wang itum communicate kido ke tok text ke tok whatsapp pen computer pen lahai penam itum thek lo lasi nangli computer speed tabi buti nangli roman script pen nang thek serpot non typing na me prabjin sa nangli belek script pen nang dak kangle na do po skill ta bang velo sa roman script kirim itum henone pusini lipudam sa non akimi itum an kang tang cho thek det a phi an kang duk ke chodam delo kasi non akimi script adak kasemar lang bang ke lake kapa phi du na towar son si mandat poneli jungjung ka matha ke nali tum ko son matha ne non si charlie nang lang non si claim nang lang bang ke itum khai bang stage wall station itum lidun na lasona hut si itum akko kaprek hormon nang semarun dat pode lake koson pa adak do kok po a gap do kok po lasi nili pudami poke non laso script ka semar po bangke nili bangke nang nilo mapu sita thek atum bang semar lo lapen latum na thek po lapen
ka Charlie jining hang do man than thek pu bosi pulo sani lihin ben mangke sap so siksak chedi pu la sini li pudami mane script nang le lo ma pu lam bang